Ugasanga umujene afise telefone y'500,000, 300,000 cyangwa miliyoni, ariko uyu mujene akaba akiba muhira kwa papa wiwe, akaba akiba atariha inzu, akaba atariha amatara, akaba agaburirwa n'abavyeyi. Uyu mujene afise iyo telefone y'agaciro kangana gutyo, amayinite yakura hehe? Ntakora, eh? Amamega yakura hehe? Ntakora. Ariko ugasanga aguma akurikirana ibiri ku mbuga ngurukanabumenyi by'abandi, aguma ata umutwe arondera connection, ata umutwe arondera amamega, y'amamega muheranye akagira ibibazo. Televiziyo Tanganyika. Uno munsi dushize ahabona abajene 20 baserukira abandi, abo twise aba responsable agent, n'abajene 530 baba agent bazokora rero muri ino service ya One Tibet. Rero One Tibet, abantu benshi bakurikirana ivy'inkino, bakurikirana ivyo gutigira, barazi ukuntu batigira. Rero One Tibet, bon, Limitel imaze gushira ahagaragara iyo service, niho rero twabegera, bo baravuga bati: "Twebwe turemeye umugambi, muje ku kivi, turabe uko dushobora kubafasha mwebwe mwazana uyo mugambi, hama namwe bwe mufashe ngo gwaruka ruri mu buruhuko." Ubwa mbere cari igikorwa cyo gutangura ukwezi kw'indwi, dutanga uburuhuko bukuru. Rero imisi ubuhinga bwa Limitel ku conserva iyo service, kurondera amadonnées kugira ngo turabe ko aba agent bacu bazoba bariko barakurikiranwa neza na neza mu bikorwa bariko barakora, kubashira muri système, byaratwaye umwanya. Kuvuga ko rero murabona ko dutanguye icese itariki 1 z'ukumunani, byatwaye rero ikiringo c'ukwezi kose kugira ngo ubuhinga bw'iyo service n'ubuhinga bwo kwinjiza abo ba super agent, abo ba agent, ba responsable, no kwemera d'abord ko twebwe nka PG Classic baturokonesa muri système zabo kugira ngo dukorane. Rero igikorwa cyo kubandanya n'uburuhuko bukuru ntikizoba kikibaye, kizobandanya gushika naho abanyeshuri bazoba basubiye mu vyigwa vyabo, abandi bazoba batari mu vyigwa, bazoba bahejeje amashure, batafise akazi, abashomeri nabo nyene n'amahirwe twabahaye kugira ngo bashobore kuba bari muri no mugambi. Rero akarusho nuko ubwa mbere bari basanzwe bafise amatelefone, ugasanga umujene afise telefone y'500,000, 300,000 cyangwa miliyoni, ariko uyu mujene akaba akiba muhira kwa papa wiwe, akaba akiba atariha inzu, akaba atariha amatara, akaba agaburirwa n'abavyeyi. Rero duti: "None uyu mujene afise iyo telefone y'agaciro kangana gutyo, amayinite yakura hehe? Ntakora, eh? Amamega yakura hehe? Ntakora." Ariko ugasanga aguma akurikirana ibiri ku mbuga ngurukanabumenyi by'abandi, aguma ata umutwe arondera connection, ata umutwe arondera amamega, y'amamega muheranye akagira ibibazo. Rero duti: "Reka tubahe opportunité, tubahe amahirwe yo gukora muri ino projet kugira ngo ayo mayinite bayaronke, iyo telefone yabo ntibabere ko imfa gusa, ntibakonsome gusa, ntibayigaburire, ahubwo barondere nabo nyene uburyo bwo kuyigaburira iyo telefone, ariko kandi niyo telefone ibagaburire." Televiziyo Tanganyika.